Ihi, azul fell-am. Azul d aḥmayan, aql-aɣ ad ntess lqahwa ass-agi. Ad nsew cṭaḥ lqahwa bac ur neggan ara. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Comme d'habitude, aql-aɣ-id d iɛessasen lḥara-agi. D iɛessasen lḥara, d-idden. Ttmenniɣ teɣzi n leɛmer i win i d-ixelqen lidder-agi, ma yella yemmut ara. Donc, azul d aḥmayan fell-awen, azul akk i wid ɣ-iḥemmlen, i wid i ɣ-d-ittabaɛen, i wid i ɣ-ikerhen diɣen, bien sûr, llan. C'est normal. Ilaq ad k-ḥemmlen akk medden, axaṭer ma ulac teskiddibeḍ. Akken i k-qqaren, tidet, mqennin. Iwi, kra n win yettmeslayen, yeqqar-d, ihedder-d. Atan ihi, ay atmaten, xdem yiwet lḥaǧa ɛzizen mliḥ mliḥ. Ikerhen Tafriqt, fa wid ikerhen akk. Akken teẓram Ɛebdelqader Ruda, akken teẓram Ɛebdelqader, ata dagi di Balwa, di Balwa. Mačči di Balwa, mačči Balwa-nni, mačči di Balwa. Di Balwa i yella ucaṭu-ines, am akken teẓram diɣen gma-s yedda d Fransa, yemmut d'ailleurs i lgirra-nni Lalman, contre Lalman, akken mmuten aṭas, yak. Mi wagi d yiwen n Rondan, d yiwen ixedmen aṭas, aṭas lmenker, ur rwin ara s uɛudiw-nni fayeg yettekka akken di Lezzayer nsen. Mazal ad s-rnun tura, qqaren ad s-xedmen un statut. Un statut ad yesɛu 42 mètres ar yigenni. Un statut-agi, ẓram akk ay atmaten, un statut ɣlay. Ça coûte cher, un statut. Nekk ad wen-id-sfehmeɣ taṛumit. Un statut, lukked une statue. C'est-à-dire un homme et une femme. Mačči kif kif. Un homme, yesɛa idmaren, yesɛa ddreɛ, un statut. Ɣlay. Une femme, meskint, ḍɛifa, lɛeql, déjà, ḍɛifa, tezmer ad tewt abunyiw. Donc, terxes. Alors, wigi bɣan ad xedmen un statut, akken i fehmeɣ nekkini, ha? 20 milliards. Donc, c'est un statut ara xedmen. Lukan c'est une statue, ad d-nini 60, la moitié. Un statut, ur yettsetḥi ur yettneḥcam, un ministre ad d-ihder lehdur-agi, ad s-slen akk leǧnas, u yenna-t-id s tṛumit, kan s taɛrabt meqqar i t-id-yenna, xas issexṣer-d, maɛlic, taɛrabt tezga texṣer. Bas xedmen un statut 42 mètres. 42 lmitrat ɣef ssaɛa. Alors que, bon, nekkni ur ɣ-d-uqan, meɛna, xedmet ayen i wen-iɛeǧben, idrimen tesɛam, tesɛam. Acu ara wen-nexdem nekkni? Leslaḥ tesɛam. L'essentiel, mačči di tmurt taqbaylit ara txedmem. Ḥadret kan ad tendemem, ma t-id-tawim, ad txedmem i Tizi Wezzu. Ah? Atan iruḥ kra n terbaɛt, terbaɛt-nni n Ṭabbu Saɛdi, lbiskla, Smaɛil Mira, Ad nruḥ ad wen-inin leɛnaya-nwen, awit-tt-id ar Bgayet, ar Yemma Guraya, xedmet-tt dinna. Dinna yeɛlay. D ayen i ugadeɣ. Wamma ma txedmem-t anda nniḍen, ur necliɛ ara. Ur iyi-d-icqi, akken qqaren. Ur iḍur ara. Ḥader kan ad n-azzlen kra n yeqjan-agi nesɛa i tmurt taqbaylit. Aw tinin a sidi, a sidi, a sidi Tebboune. Ma hda-ken Rebbi, Lamir Ɛebdelqader, nettalas deg-s. Agi i ugadeɣ. Nettalas deg-s. Ilaq ad xedmen dinna. Yerna waqila yesɛa xemsa arkan n lislam. Rebɛa iqejjaren, akked winna nniḍen. Xemsa arkan n lislam i yesɛa. Mačči nekk i t-id-yennan, ah? Donc, xemsa arkan n lislam, d acu-tent? Nekk i fehmeɣ. Meyyzeɣ. Nniɣ-as, Ɛebdelqader s timmad-is, Bader, d win n wadda. Ṣafi xemsa. Ma d aɛudiw-nni, yesɛa sin iqejjaren akka, sin iqejjaren ar zdat, akked win n wadda. Ṣafi xemsa arkan n lislam. Kif fehmeɣ akini. Smeḥt-iyi ma yella ur fhimeɣ ara, ma yella xemsa arkan n lislam deg wayen nniḍen, sfehmet-aɣ-id. Ma d ajeḥniḍ-nni-ines, umi qqaren xemsa arkan, winna d wis setta ahat. Xemsa ara, setta arkan i d-snulfun ayen nniḍen. Bon, maɛlic. Ḥmed Aberkan diri-t. Ḥmed Aberkan d la honte de la Kabylie. Ḥmed Aberkan ireggem. I wagi, ay atmaten, tessnem-t neɣ ur tessinem ara? يهضروا مع الزبي اللي كنا مصوت يا يما. عنابة يا دولة. ولي معاك أنا في اللايف. عنابة يا دولة، راني كسوة يا يما. دولة عمي تبون شيكوركم أولاد القحاب. يا خويا، عنابة يا دولة، تعرفها ولا لا؟ قبايل ولاد القحاب، روحوا نيكوا السوة تاع يماك. هاوي كرابيل الحراش، عنابة الحراش. مشي نيك السوة تاع يماك بسجلوه. خويا، ça va. مش تبع تونس، ولد القحبة تاعنا. ماتهم القحبة. يا خويا، ربي يحفظك يا بابا حن. قبايل تاع زبي تاع مازيغ. مشي نيكم ماتكم. سجلوها، ديوها لايف، غدوة سجلوها، حطوها. نيكم ماتكم تحوشوا على الفتنة. روني كسو دايما قبيل تاع زبي تقعدوا فيهم. شكون معطوب الوناس؟ هذاك شبع ترمى بعصو وزبي رقد في القبر ورقد. اضحك، اضحك يا بلال. لا، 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 لا. Acu ara wen-d-iniɣ a Leqbayel? Ulac win nekkis ara ɛeryan, yerna tugim ad takim. Ad nkumaṣi kan s yiwet n mutter tura akken i tecfam-as di cṭan n Gwaloɣ teǧǧi, tɛeddan ar zéro. Mačči yiwet ara xedmen. Kra n win yellan d argaz, ttawin aytmaten ar leḥbus. Ur neẓri ara acu ɣ-ttnadin wigi. Tura yiwen uṭebṭub am wagi, ay ddawar di Paris, tessnem-t akk. Ulac akk argaz i izemren a s-ifk ṭriḥa. Nekkini fket-iyi-d, akka wen-d-iniɣ la vérité, fket-iyi-d anda yeddawar, mu yečča ara tiɣrit deg ufus-iw, mačči d argaz nekkini. Mu yečča ara tiɣrit, mačči d argaz. Mu ṣubbeɣ ara aserwal, ay t-id-imceḥ, mačči d argaz nekkini. Ad s-mleɣ d acu d aqbayli. Yerna t-id-filmiɣ, ah. Neɣ Ḥmed Aberkan i wen-isehlen, d Ferḥat i wen-isehlen. Ah? Ayen mecki d aberrani akk ken-id-iregmen, tettsusumem, tettuɣalem am yewtal. Ayen mecki akken d abɛaḍ-nwen, d aqbayli, i ken-id-iregmen, i ken-icewwlen, i yebɣan ad ken-id-yessaki, i wen-ikksen taduli, i wen-ismaren aman isemmaḍen bac ad dduqsem, ad tuɣalem akk d irgazen fell-as. Ad k-ṭṭfeɣ, ad k-xedmeɣ, ad k-iddiɣ. Sawel-iyi-d yiwen ussan-agi, nek aql-i di la Tour Eiffel. Ma d argaz i telliḍ, ruḥ-d, nɛas asmi ssneɣ la Tour Eiffel. Mazal ur d-tedda ara yemma-k. Ɛeqleɣ akken d agrud amecṭuḥ. Dɣa yessusem yerwel. Wellah ma tedda-d yemma-k. Bon, maɛlic. Ma tesleḍ akk i tigi, ay aytmaten. Ur ken-yettɣiḍ ara lḥal ay Iqbayliyen? Ha? Ur tezmirem ara yiwwas ad txedmem abɛaḍ n yeqsiḍen lɛali, une bonne fois pour toutes? Ha? Ad yawi anzaren-is ttuddumen d idammen, ad yawi allen-is cuffent. Anwa i k-ixedmen akka? D Ḥmed, ad s-inin d flan, d Leqbayel. Tugadeḍ, ay Aqbayli, tugadeḍ. Yak d irgazen. Ar ɣur-i tuɣalem akk d irgazen. Yal wagi. Ahaw kan ad ken-waliɣ tura. Ar winna nniḍen. Kecciḥa-nni. Ar ass-a mazal ay yettlaɛali. Contraire, tessawḍem-t ula, issuden-as-d ula allaw aqerruy-is. Pourtant, iṣelli-aɣ-d akk s yemma-tneɣ. Kina i d-yergem uqbayli, wellah ma tuqeɛ-iyi-d, wellah ma yettɣaḍ-iyi lḥal. Parce que d aqbayli. Ma i d-yergem uɛrab, ay atmaten, ad ččeɣ asebbaḍ. Wellah ar ččeɣ la jante. Wa ḥeqq Rebbi ar d-uɣaleɣ d atraktur. Agrireb mebla les freins. Yerra d takessart. Imi d aqbayli, wellah ma tuqeɛ-iyi-d. Mi kunwi xaṭi. Ar gma-twen, tuɣalem akk d irgazen. Akka i tgam d'ailleurs. Ar yemma-k tuɣaleḍ d argaz. Ar weltma-k d argaz. Ar gma-k d argaz. Mi d-teffɣeḍ ɣer berra, ad d-tmagreḍ aǧadarmi d aɛrab, tuɣaleḍ d rrxis. Ad d-tmagreḍ ccix lǧameɛ Lmedya, ad tuɣaleḍ d rrxis. Yelha akka ay aqbayli. Neɛlat Allah ɛlik. Ma kečči d aqbayli. Ha? Ayen akka wanect-a? Bezzaf. Yak d netta i ɣ-d-yewwḍen, yak d netta i ɣ-d-iregmen. On a le droit, comme xaṭi. D azref-nneɣ. Ad s-nerr la réponse. Yerna yessaweḍ ula Lwennas Meɛtub. S tyemmatin-nneɣ akked Lwennas Meɛtub. Ay Iqbayliyen. Ur ttuɣalet ara am nutni. Rgem-it s yemma-s ur t-id-tuqeɛ ara, rgem-it s baba-s ur t-id-tuqeɛ ara, rgem-it s weltma-s ur t-id-tuqeɛ ara. Ma tregmeḍ s Muḥemmed ad k-yečč. Ṣafi kunwi akka. Tettraǧum ad ken-id-yergem s Muḥemmed kan bac ad tréagim. Ṣafi dayen, tettum lejdud-nwen. Ad lejdud-iw i d imezwura, a win. Eh oui. Acu ara nexdem tura? Ha? Acu ara nexdem, ah? Wellah ar neɛya. Ad nettṣebbir iman-nneɣ. Am akken i lǧanaza i nella, mačči di ddunit. I lǧanaza, chaque jour anwa yemmuten. Leḥzen yeggugma ad ikkes fell-aneɣ. Nectaq taḍsa. Eh oui. Nekkni ur nezmir ara ad neḍs fell-asen. Ifen-aɣ. Wellah ma ifen-aɣ normalement. Aya wen ccix lǧameɛ yeqqar, Cengriḥa, yewwi-t-id Ibellireǧ. Aqcic amecṭaḥ yewwi-t Ibellireǧ, yuɣal yessufeɣ Fransa. Awet-as ad tekker a Ḥmed Aberkan tura. Kul yiwen d acu iḥekku, kul yiwen amek ifetti di leǧwameɛ-agi i wen-bennun akka. Eh oui. Ad tt-ifrun ḥaca l'indépendance de la Kabylie. Iyyaw a wen-iniɣ. Nekk diri-yi a sidi. Nekk d mmi-s n lḥara. Ayaw ceggɛet-iyi-d l'adresse n weqcic-agi. Ad teẓrem anwa i d Ḥmed Aberkan. Ceggɛet-iyi-tt-id. Ceggɛet-iyi-d anda yeddawar. Ma ur sɣimeɣ ara ɣef tqerɛet, mačči d argaz nekkin. Nekk mačči am kunwi, nekk mačči am kunwi. Regmen-iyi Leqbayel, ṭṭeyḥen-iyi-d Leqbayel, tout ça, yerna semḥeɣ. Ssawḍen leɛǧeb, mais semḥeɣ. Parce que d Leqbayel. Mais wigi, wellah ma ttsemmiḥeɣ-asen nekkin. Wellah ma ttsemmiḥeɣ-asen. Nekk ad as-d-iniɣ i Ɛellawa-agi, inɛel ḥeččun yemma-k. A weld qeḥba. Kan ad as-d-iniɣ, siwḍet-as-tt. Bon, maɛlic, tanemmirt-nwen, ḥedd ḥedd, a wid akk i ɣ-d-ittabaɛen, irgazen. Vive l'indépendance de la Kabylie, vive tamurt.